Kalahngan en kupwur, ketin kapwaiada pwe I en iang sakar rahn lehlie, rahn kapai wet, rahn kupwuren kasalamahlap sang oh. Ei tungoal sakaren keipweni sapahl pahn kupwur. Wahu lap pahn kupwur ansou. Ong pil lepin pwo, nan kin iei lepin moru, lep mour. Wasai. So, pwe iengomwi kan koaros, nanleng iengomwi kan. Oh kiht pelien samworo me kin malaulau oh patohsang. Peki rehn kitail samworo kan, ih me kitail lenglengki. Kitail en patohdohn papah mwohn sapwellime me doadoahk. Mwohn sahpw ei tungoal kapatapat rahn, kapai ong wehi Sohlu. Tehnpas, usekier, pworopekdier, mwaledier. I men toh ei tungoal soangen tehnpas keieun wet. Ke ketin loulou, pwe luhk en dolung wenik en kak iang kalowehdi soangen mwahi me duwehte. Kapai en pwuluwei pohn wasai oh tohn kousoan. Wasai o mihmi en kapatahier rahnwet kitail mehn pahn kupwur kan, ohl akan, mwahnakapw akan, nohno kan oh lih akan nan wehi Sohn. Ei tungoal patohwan, atail kin patohwan, patoh pahn kupwur, lih akan kehlail sang kitail douluhl. Ni arail kin patohdo pahn kupwur, re kin pereperen uh arail tehteh kan oh kapkapingki, ni mwekid koaros kaping. A kin pwurehng kitail pelien ohl, kitail kin mwaramwar peseng. Konoat akan sohte kak mwekid. Mwomwen kono sohte mehn wia. A kitail alialu kalahngan. I peki rehmwail, I peki ni mwail reh me pwulopwul kan. Keikeiong, doadoahk mwalus. Kitail en kehn me karakar, I pahn kak kehn me doadoahk. Nkapan I patpatohsang, I kak mwein kekele. Kaidehn palio. I sakasakar ke me I sakaidehn kadkad, I pahn ngangohki kumwail. Sohte lingan en doadoahk ma sohte aramas pahn doadoahk. Sohte wen doadoahk ma aramas sohte pahn doadoahk. I peki rehmwail kitail mwahnakapw kan. Lih akan mwahu sang kitail. Kitail nantihong pwehn mwahu duwehte lih akan. A iei me kitail tungoal sakar. Sang keipweni wahu pahn kupwuren sakar sang oh kamwakelehn wehi Sohn. Ei tungoal sakar pahn wahu lap pahn kupwuren sakar sang wehi Sohn. Patohwanki Pendu, patohwanki Nahnkeni, patohwanki Lepla. Ei tungoal wahu doke Oluso, wasai patohdi. Pil doke Seriso, nanleng patohdi. Doke Oluso kan me sounpamesen takai. Apwapwalih. Koarusie me ket kato pahn kupwuren. Ei tungoal sakarada keieu kapinglap pahn, kapinglap doke wasai. Ahpw mehlel souleng samworo ieu pen. Ma meid nohn lingan, men iangada mwadang rahn, men pelien kumwa. Patoh mehlel, ngehi sohte tangatang. A ma tangatang rahnwet sohte kak. Patoh mehlel. Ngehi me songosong kousoan komwi. Mwohn pai. Soh, ma soh pelien. I kin iang mwadang. Ansou me I kin patohwan tang, I kin nantihong kan. Nan Oktohpe 24, I wendin. Pahr me I patohwan manokehla. Ih ansou me I patohwan tepiong nan mwadang en Sises. I tangatang. Ansou me I patohwan sohte mahkehng pwutak ehu. Mahkehng pwutak ehu. Ohl riemen patoh rehn pahpa rahn. Se me kin patohwan nan pwungara. Pwutak ehu dikidikid, a pahn mehla. A wenei nan manaman peri, I men wiahki tangatang, tangatang en pwihn. Soangen kohdihte ieu I msekla. Ira patohwan pene rehn pahpa. Okay, pwutak o mehmehte. A pahpa saradahng ira oh patohwan. Ei tungoal seri. Mwurin sang ira solahr patoh. I men karasaras. Patopato powe, lingalinganki, sounsoun kousoan pwulopwul. Komw pelehda pwulopwul. Kalahngan en kumwa. Wasa me I nohn paikin kumwa. Kousapw wadawad nan wehi, ni kousapw samworo en wehi Sohn. Kumwa patohwan wella lala, oh kaidaiparak, kousapw ko Sohn. Ei tungoal patohda ansou kiset, men patohwan sakar pahn, pahn wasa lala, oh iso. Lengileng ieu me patoh pohn kihdo limmen. Kaunen pwihn. Wasa kaunen pwihn patopato. Ahi me I men patohwan tati pahn kupwur, en kalapw ko Sohn. Kousapw pwihn kesiluh, pwon, en patohwan kousapw nan kapwuriamwei ni eisek weneu. Mara mie me patohwan pilipilahn en imwin timw keriau ahn menlau, ieren. Ma me kaunen pwihn. Kalahngan mwohn sapw, ketin kupwur. Ire men nan pwihn kesiluh, ni kalapw e ketie, iso, a e pilian. Ong pwihn kesiluh ni patopato. A pwihn teikan ma patohwan wei ieu. Mour wet en kak pwarada. Ansou me nanmwarki ket, iso ket nan pwihn ehu, a pwihn ehu pwon en meleilei, e ulahng pahn. Mih patpatohwan ahpw ei tungoal sakasakarada nan ansou kiset, menemenen kaunen pwihn. Ih ngehi me kaunen pwihn, pwihn kesiluh. E kahrehda kousapw en pwihn kesiluh kan en pilipit imwin timw keriau mwohn ni eisek weneu. A rahno, mwohn sapw me ketin kupwure iso ko, kaunen pwihn kesiluh sohte patohwan mihte. Rere, ei tungoal sakasakarada. Kupwuren Samatail de Kaunopatail. Ei tungoal sakaradahn wahu en Sonahnken, wauneki Liken, wauneki Nahnkeniei, wauneki Lepelmwak, wasao, iso kan. Me pereren seri iso kan. Luhk dolon wenik samworo, sounpwong samworo, soumwahu kan. Duwen ese wahu wet, kasdo kan me sang nan wehi. Sansal paruwet, ei tungoal sakaren toktok, I pahn patohwan me pweida. Nan kairoir en wehi wet, sansal me mwekidin kehr, e pahn luwet, de sohte kitail. Oh ngehi pekpek ni tepin paruwet, kousapw koaros pahn imwin kolok, I pahn lel ni wonwomwen kousapw. Kumwail pahn patopato kehr. Kumwail pahn iahki amwail imwin kolok paruwet. I pil kawehwehte me kolok en kehr ko pahn pwurehng kousapw, e pahn sere. Eri e pweida. Ei me sansal nan soangen kousapw samworo rahnwet. Dahme irail kaunopada. I pil pehm me mie kehn pwilipwil en doadoahk rahnwet. Konop kumwail pahn katohre, kumwail pahn ketin konop, kumwail pahn sere. Kumwail iso, ilahn pahn ketin kaun, kehn pwilipwil kan pahn mie konopara, sakara konopara. Kumwail pil apwalihki irail kan me patehng kitail. Pwe I pehm me mie patohwan kehlo, me wahwia, e tepala. I sansal nan sakaradahn wasai, irail kapatohwan doadoahk kesempwal siluh rahnwet. Kapidolongen tehnpas wet, irail imwin konop, oh pil irail kasapahl kalahngan. Kupwuren powe me ketin kalahngan. I kamehlele me pahn pein ketin kasapahl kupwur mwahu me sansal. Nin duwen amwail nannanti oh lel rahnwet. I Kitail pil iang kin kak ketin patohwan kapakap mweikapw. E sansal ni lepin ial me lelahte pohn mismar. Kousoan akan, dalapier, ni tehnpas akan pil kaselel. Mahs wasa pwukan iei kin iang patoh nan wet, sohte tehnpas pein. Rahnwet, sansal tehnpas akan, peipeianehr ale sohte wet. Pil nin duwen amwail tungoal kaunopada sansal sounpwong samworo, patohdo sakar, me men en imwin konop mahn welimen. Kehp ko me sohte alehdi depe, en ohlong ronauti patohdo sansal, sansal. 50. Eri, nin duwen lepin mwahu, mahsen, ohlo katanga mwato. Amwail kupwure I taman pwe pahr ekei patohlahr iang wia sensue. Oh nan pilipil me wiawio, iang pilipil iang idek riau. Kiht me pahmen. Koasoandi me kaunen sensue mwohn sapwtehn sapwellimankihong kiht, me pahn keieu tang mwo. Silimen pahn tieng mwo. En semedewen lehia ke tungoal pahpa, ohlo rongada me I pahn iang, iang wahpilek iang ie. En koato. Ngehi patohla lel rehn ohlo. A kalap mehlel, ke pilipilda ke pahn iang, wilian wehin nan idek riau, ahi patohwan ei. Nan I pahn patohwan uhk wini. Ke pahn pwerehda. Ke pahn pitipitol pisuwei mwiong ko pwurahk. Pwurahk pweru. Ansou me selen nan rohso, a mwohn sap nan, ke pahn kohwei tepinta. Ke salongeiehla ansou me pahn. Pwe nan idek riau, ansou tohnte, ansou Spencer me kin wowa. A ih me sokala. Eri ien sokala pwe pwihno pwon en pweida pene nda me sohte pweida. Sohte kansenamwahu nan ei tungoal kadehde, uwasin semei. Ahpw I peikiong. Se sokala ke sukop pos, a ih me kamweri mie kale, ke pahn tangatangete mwurin lahpo, ne? Ke pahn tangatangete. Ahpw ke kasalongala wini. I pahn patohwan pweiek me pwehki mahsen ke kamwadohng pwarada. Mwein pahn dehr pwe kamwil tohto pwarada. A e de kapwure kamwasohng. Me duwehte I wia soun tangatang men, a wia peio kasapwungehla, nin duwen dahme I kaweid pen wini me patohwan. Ih me rahnwet, me lingan doadoahk me wasa kaweidki souleng samworo Crown oh tohn kousoan. Koapworopworen wasa kousapw wet, ngehi en patohwan me rahnwet, e pouse koapworopwor ko me sang rahn teio patohdo. Sohmwail. Oh I pil patohwan ansou ieu patohlahr, ma kousapw ieu pahn wasa me doadoahk patohdo, a soumaso pahn pwupwurodo. Ire I men pahn pwukat rahnwet, pahn pwurala patohwan wehi. Ire kihong kousapw. Ni ansou me kumwail pahn pwek soumasen kousapw, samworo iang sapw. Oh iang kousapw akan leirek sang oh lel kousapw. Kumwail lel padian. Pwe e sohte pahn katail poatopoat. A ni ei sohte kupwulei, a I pil rong me e pil sohte kaperen iang pil tohn wehi. Pwe dene mie poatopoat kousapw. Akan irail ketin doadoahngki irail sang ni tepin kousapw e poatopoat. Me uhk samworo me tepin poatopoat. Mwurin sang kousapw me nempe riau, nempe siluh, nempe pahieu. A ire me I men patohwan kapehse rahnwet, kumwail pahn patohwan kaimwisekala kapwurehiong kalahngan en rahnwet. Kumwail pereperen I pehm me pahn mwekid nan mwomwen irail soumas en kousapw akan me peikiong pahn. Irail pahn kokohn, masalan pahn kokohn, a pahn kapwaiada. Me pahn kokohn, masalan pahn nohno de iei. A pahn kokohn nan kousapw akan kapwaiada. Sahk nan ken, winion ken, sahk nan ken iei. Winion ken. Me ma pahn patohwanehla. Me ma patohwan, patohwan ma. Sahk nan ken iei. Sahk nan ken iei, pali, pali, pali. Konot Lepen Mar. Amen, patohwan. Mwahnakapw kan, I sohla. Ma patohwan ia pahn nene. Kepisak Wasai. Kepin Konot Wasai. Nah, medewe deht, Kepin Konot. Taman, nana topwa pele pwa. Nana topwa ia pele. Lepmar. Lepmar. Nana to. Luke Tolowanik. Nahn Pwondake, Kepin Konot. Limisilang. Limisira. Limesiriri. Check. need. No money, no honey, I need some money to buy me a many, many honey. Sohte pahn kawehwe, pwe sohte nai mwohni, sohte me anahne ia. Pwe no money, no honey, I need some money to buy me a many, many honey. Sohte pahn kawehwe, pwe sohte nai mwohni, sohte me anahne ia. Take away. E pahn